Haˉ loˬ, teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi 2021 hk'aw September pa 30 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ma, ka naˉ 25 ma. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 25 ma. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a leh, Laˍzaˍruˆ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve htaꞈ dawˇ nawˇ loˬ. Chi beuꞈ lehˬ, choˬ kaˬ lo yawˇ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ leh, nawˬ lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a taˉ ve chaw teˇ hpaˍ. Yaꞈ k'aw jaˇ lo yaˇ paˍ yehˉ teˇ g'aˇ lawˬ caˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ chi awˬ pon lo k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ shiˍ kaꞈ keu leh, hkaoˍmonˇ kaꞈ keu ve chiˇ leh, yawˇ awˬ paˇ lo cawˬ ve maˇ hkawˇ k'o, aˬ ma pon naˉ awˬ peuˬ taˆ baˬ kuiˬ htaˇ hk'aˬ yaꞈ hk'aw ca yuˬ keu ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yehˉ chi nyi a ve, nyi a ve yawˇ chi yuˬ keu aˉ paˍ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ chi haˆ g'uiˇ k'ai leh awˬ htiˇ oˇ ve htaꞈ chiˇ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo htoꞈ ma cawˬ le. Apple shiˍ le, paˇ tiˉ apple shiˍ nyiˇ shiˍ shehˆ shiˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chaw teˇ hkuˇ liˇ teˇ hkuˇ liˇ keu baˬ peuˬ ve, k'o hkaoˍmonˇ kaꞈ teˇ nyiˇ diˬ keu a ve, hkaoˍmonˇ oˇ ve kaꞈ bvuhꞈ-oˬ ve. Chi pa taw chu maˇ caˇ hpehꞈ leh g'awˆ baˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi oˇ ve htaꞈ yuˬ leh aˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ ve awˬ to aˉ poꞈ hpaˇ ceꞈ te leh iˉ shiˍ htaꞈ shiˆ baˬ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ keu a ve teˇ paˉ laˇ yawˇ baꞈ baˬ ve, daꞈ ve teˇ paˉ laˇ htaꞈ caˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ hkaoˍmonˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ yuˬ ve, bvuhꞈ a ve awˬ mvuh buiˇ te ve yawˇ gehˆ baˬ ve, chaw gehˆ baˬ peuˬ leh, bvuhꞈ a ve teˇ taw gehˆ baˬ peuˬ leh maˇ bvuhꞈ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ caˇ ve yoˬ. Yehˬ hk'e te caˇ peuˬ leh iˉ kaˆ k'awꞈ dawˬ meuˬ leh mui a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi ve aꞈ huˉ nyi a ve chaw teˇ g'aˇ chi k'ai leh ca na nyi ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ meh htaꞈ na leh shu g'awˆ baˬ ve, keu-oˬ ve, bvuhꞈ-oˬ ve, iˉ shiˍ caˇ leh hkaoˍmonˇ chi htaꞈ caˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ chi k'oˆ piˇ ve, A viˉ paˍ-oˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw shu g'awˆ baˬ laˇ kaꞈ, shu maˇ daꞈ k'oˆ leh g'awˆ baˬ-oˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon k'o oˇ maˇ daꞈ ve keu a ve teˇ paˉ laˇ baꞈ baˬ k'o, oˇ ve teˇ paˉ laˇ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bvuhꞈ ve hkaoˍmonˇ chi ve kaꞈ ngaˬ hui bvuhꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ gehˆ baˬ peuˬ a k'o, awˬ hk'aw maˇ bvuhꞈ ve chaw ngaˬ hui awˬ pon caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon leuˆ caˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ g'a, g'a caˇ ve htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi hk'aˇ g'a suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, k'o awˬ leh chi htaꞈ ngaˬ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ leuˆ baˬ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ leuˆ yuˬ chehˇ ve, daꞈ ve daꞈ ve teˇ g'aˇ hteꞈ leuˆ yuˬ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi paw sha ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hteˇ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ taˍ leh uiˍ la mvuh la ve oˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ ve Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma caˇ tuˬ k'oˆ k'o hk'a leh daꞈ ve, chaw awˬ pon awˬ bon cawˬ ve daꞈ ve daꞈ ve daꞈ ve htaꞈ chi teˇ g'aˇ hteꞈ leuˆ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chaw daꞈ ve htaꞈ leuˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Cawˬ ve caˇ tuˬ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˇ g'a tuˬ ve le, caˇ hpehꞈ ve le, k'ehˬ bvuhˆ tuˬ a ceh g'a dawˇ nyi chehˇ ve, leuˆ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leh, nyi ma luˬ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha caꞈ laˇ ve k'oˆ leh le, teˇ hkuˇ liˇ kuiˬ-oˬ ve paˇ tiˇ htaꞈ g'a caˇ kaꞈ G'uiˬsha caꞈ laˇ ve, bvuhꞈ a ve hkaoˍmonˇ g'a caˇ kaꞈ G'uiˬsha caꞈ laˇ ve, shu mvuhˇ shu miˬ chaw maˇ caˇ-oˬ ve, caˇ maˇ hpehꞈ caˇ k'o chaw naˬ la tehꞈ dawˇ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ lo caˇ hawˉ keu la ve, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ, naˍ manˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui vuiˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha caꞈ laˇ ve k'oˆ leh, g'a caˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 19 tehꞈ 31 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na g'a ve g'a k'oˆ k'o, Shaˍhteˇluˆ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍhteˇluˆ lehˬ teˇ nyi le le, hpa nyi naˆ meuˇ lehˬ ve htaꞈ veuꞈ taˍ leh, daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ yawˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Laˍzaˍruˆ lehˬ Shaˍhteˇluˆ caˇ taˍ ve, caˇ sheˆ taˍ ve htaꞈ g'awˆ caˇ tuˬ awˬ pon, Shaˍhteˇluˆ ve yehˬ paˇ lo ca taˆ teh taˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Laˍzaˍruˆ ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpuiˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh hpui kaꞈ Laˍzaˍruˆ ve a naˍ htaꞈ shaw lehꞈ ve hk'e le, shaˍ hteꞈ lonˉ caˇ sheˆ a ve caˇ ceˆ dawˬ ceˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ hpui geh teˇ geh Laˍzaˍruˆ g'a g'awˆ caˇ chehˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yuˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, Laˍzaˍruˆ kaꞈ suh ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ shaˍ hteꞈ lonˉ kaꞈ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ hteꞈ lonˉ lehˬ, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo gaˬ leh Laˍzaˍruˆ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma k'a pui lo gaˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haw jaˇ chiˆ jaˇ leh ca hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ pa taw, Laˍzaˍruˆ ve laꞈ naw meuˇ htaꞈ iˉ kaˆ teˇ jaˆ e ceh dawꞈ leh yawˇ ha tehꞈ htawˇ dawꞈ a laˇ k'o, ngaˬ gawˬ la hehˉ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ e shehˍ g'aw taˍ ve Liꞈ hpu yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a leh, Laˍzaˍruˆ lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a ve htaꞈ dawˇ nawˇ loˬ. Chi beuꞈ lehˬ choˬ kaˬ lo yawˇ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh, nawˬ lehˬ tuꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Shaˍ hteꞈ lonˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve, Laˍzaˍruˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a, leuˆ yuˬ tuˬ maˇ g'a, g'awˆ baˬ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh g'a g'awˆ caˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ teˇ g'aˇ gaˬ leh moˬ naˆ hoꞈ hk'aw teˇ g'aˇ loꞈ e ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma co ha awˬ g'aˇ g'a yuˬ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ. Paw sha ve k'oˆ ve htaꞈ Latin hkawˇ k'o awˬ hk'aw leh Davis tehꞈ k'oˆ ve ce, Davis. Shaˍ hteꞈ lonˉ chi htaꞈ Davis tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o Davis tehꞈ k'oˆ a k'oˆ chehˇ mawˬ le. K'o yawˇ veuꞈ g'a ve teˇ nyi le le hpa nyi naˆ meuˇ k'o shaw shaˍ hteꞈ jaˇ ve shaˍ hteꞈ lonˉ law pa lonˉ tiˉ veuꞈ g'a ve, veuꞈ g'a ve, teˇ nyi le hk'a dehꞈ caˇ g'a ve, hk'a dehꞈ veuꞈ ve daꞈ daꞈ veuꞈ g'a ve leh mehˬ mehˬ caˇ g'a ve daꞈ ve tiˉ g'a ve k'oˆ ve chaw, teˇ shiˉ ve hk'aw suhˍ nyi Teˇ shiˉ ve awˬ suhˍ nyi tiˉ cawˬ ve a. Suhˍ nyi hk'a peu-eˬ yawˇ daꞈ daꞈ ve g'a veuꞈ ve, mehˬ mehˬ ve g'a caˇ ve, hk'a biˇ yawˇ g'a ve. Oˇ ve teˇ co htaˇ, yaꞈ nyi awˬ co hk'e iˉ cuˬ kaꞈ maˇ yehˇ, luˉ k'u maˇ yehˇ, laꞈ sheh teˇ yuˬ caˇ ve yoˬ. Chi pa taw mehˬ ve caˇ tuˬ k'oˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma le shaˍ teˇ g'uiˬ keu teh pa taw shaˍ teˇ g'uiˬ yuˬ leh caˇ k'o, laꞈ sheh ngawˇ ve yaꞈ nyi co hk'e teˇ shu shiˆ tuˬ ve cawˬ ve maˇ heˆ. Yuˇ geh lo, yuˇ geh ve paˍ awˬ moˆ hkaoˍ monˇ teˇ hpaˍ chaw shaˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, paˍ awˬ moˆ yuˬ leh laꞈ sheh chi hk'e te shiˆ shiˆ leh baˬ ceh ve, baˬ ceh ve oˇ ve htaꞈ g'a caˇ tuˬ awˬ pon Laˍzaˍruˆ law caˇ chehˇ ve. Shaˍ hteꞈ lonˉ laꞈ sheh shiˆ a ve awˬ meˇ caˇ ceˆ dawˬ ceˆ, baˬ ceh laˇ k'o hpuiˇ geh teˇ geh g'a g'awˆ caˇ chehˇ ve, chi hk'e ceh ceh paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Shaˍ hteꞈ lonˉ oˇ ve hk'a shuˍ Laˍzaˍruˆ kaꞈ chi hk'e taw taw daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a leh leuˆ yuˬ tuˬ htaꞈ maˇ g'a ve, shaˍ hteꞈ lonˉ laꞈ sheh te shiˆ baˬ leh g'awˆ ceh laˇ ve, g'a g'awˆ caˇ ve ceh kaꞈ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve chaw Laˍzaˍruˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ hteꞈ lonˉ chi Laˍzaˍruˆ htaꞈ maˇ g'a k'oˍ hpawˇ chaꞈ jaˇ, ngaˬ chaw taˇ taˇ teh la tehꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ. Chi hk'e ve haˍ g'awˇ yaˇ htaꞈ te chaw taˇ teh la ve oˇ htawnˍ hk'aw ca chiˇ keu tehꞈ kaꞈ shaˍ hteꞈ lonˉ maˇ k'oˆ. Htaꞈ ma pa taw chi hk'e ngaˬ caˇ kuiˬ pawˇ chi hk'e ca teh la ve chi hpaˇ htaꞈ ha chiˇ baˬ e mehˆ k'o chi hpaˇ ha dawˇ hpehꞈ tehꞈ kaꞈ shaˍ hteꞈ lonˉ maˇ k'oˆ. Laˍzaˍruˆ a teˇ hk'e kaꞈ maˇ yaꞈ, teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ dawꞈ, teˇ hk'e kaꞈ maˇ yaw. Aˬ htoꞈ ma pa taw shaˍ hteꞈ lonˉ chi moˬ naˆ awˬ hk'aw gaˬ ve Laˍzaˍruˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve le. Laˍzaˍruˆ a nehˉ a ciˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ yaꞈ e ve chaw chi a, ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ chaw kaˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a leh paw sha leh g'a caˇ g'a dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ leunˇ. Shaˍ hteꞈ lonˉ te yaꞈ ve venˇbaˆ awˬ chi ve yawˇ hpa nyi naˆ meuˇ lehˬ ve veuꞈ ve teˇ nyi le le awˬ suhˉ suhˉ veuꞈ ve, hpui lawˇ hk'a biˇ teˇ nyi le caˇ ve, teˇ nyi le le k'oˆ ve k'o teˇ shiˉ ve hk'aw suhˍ nyi awˬ nyi hk'a peu-eˬ daꞈ ve tiˉ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ daꞈ ve chi ceh ceh g'a htaˇ Laˍzaˍruˆ ceh yawˇ caˇ sheˆ a ve ceh law caˇ chehˇ ve chi yawˇ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ ve Laˍzaˍruˆ chi hk'e chaw teˇ g'aˇ cawˬ law, hk'e ceh ceh kaꞈ tuˬ a law ngaˬ ga piˇ k'oˆ peu-eˬ ve yoˬ. A yeˇ kaꞈ maˇ teh, cawˬ ve tehꞈ kaꞈ maˇ dawˇ, dawˇ kaꞈ maˇ dawˇ, nawˬ nehˆ hk'aw maˇ keu. Chi ve venˇbaˆ yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve law. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve law. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui yaˇ cuˬ shi mehˇchawˇma haꞈ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ, chi ma ma chehˇ a ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve lehˬ ngaˬ htaꞈ chiˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve, Tawˇ naˉ ve lehˬ 19:17, Tawˇ naˉ lehˬ 14:31 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve. Oˇ k'o, G'uiˬsha awˬ tan hpehꞈ ve nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, shaˍ hteꞈ lonˉ chi maˇ na yuˬ. Haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ chiˇ piˇ ngaˬ piˇ leh te piˇ ve lehˬ ngaˬ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, shaˍ hteꞈ lonˉ chi yawˇ a yeˇ maˇ teh. K'oˆ gaˇ ve awˬ yawˇ paw sha leh g'a caˇ g'a dawˬ ve chi G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ leh, yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ leh paw sha ve tehꞈ dawˇ leh, nyi ma uiˍ ve caˆ muiˬ chehˇ ve. Tawˇ naˉ leh shehˆ chi hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e naˉ, Ngaˬ paw sha jaˇ k'o nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ yoˬ. Shaˍ teˇ lonˉ chi paw sha jaˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon g'a jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ loˍ, G'uiˬsha maˇ nawˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ hkawˇ maˇ nawˇ chi pa taw leh, awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aˬ ma paw sha paw sha, yawˇ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw chi awˬ moˍ naˆ awˬ hk'aw ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Laˍzaˍruˆ, shaˍ teˇ lonˉ chi maˇ te yaꞈ taˉ. Teꞈ chiˉ kaꞈ yawˇ maˇ te yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ daꞈ ve maˇ te a taˉ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Te yaꞈ ve kaꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le, te daꞈ ve kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve chaw teˇ g'aˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve chaw teˇ g'aˇ, laꞈ feu laꞈ jaˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai peu g'a hpehꞈ tuˬ ve le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ yawˇ shaˍ tiꞈ maˇ te, a yiˇ kaꞈ maˇ taˍ, ga kaꞈ maˇ ga piˇ. G'uiˬsha ve hkawˇ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Bon liˇ shiˉ hk'aˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ, na kaꞈ na maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ, Aˍbraˍhanˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a-oˬ maˇ heˆ laˇ. Laˍzaˍruˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a. Chi beuꞈ nawˬ tuꞈ hkanˍ ve g'a hkanˍ ve, Laˍzaˍruˆ chi beuꞈ daꞈ ve htaꞈ g'a ve, htaꞈ ma pa taw Laˍzaˍruˆ daꞈ ve htaꞈ g'a ve le. Laˍzaˍruˆ k'oˆ ve awˬ meh chi ve a, lehˬ teˇ hkawˇ k'o, Eˇlaˇzaˍ, Eˇliˇzaˍ, Eˇlaˍzaˍ kaꞈ k'oˆ loˬ naˉ ne le. Eˇlaˍzaˍ k'oˆ ve chaw lehˬ teˇ hkawˇ, Laˍzaˍruˆ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ ve, Laˍzaˍruˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ponˬ k'o ga laˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw yawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha yawˇ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a jehˇ tcuh ve, G'uiˬsha htaꞈ ponˬ k'o ngaˬ htaꞈ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ-oˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yoˬ law k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh ngaˬ hui geh lo laꞈ haˉ gaˬ la g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, sha hteˇ lonˉ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ ve yawˇ maˇ shiˍ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve yawˇ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ cawˬ sheˍ. Choˬ kaˬ lo maˇ gaˬ la tuˬ awˬ pon Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'awꞈ k'ai peu-a leh mawˇ a ciˉ ca k'oˆ piˇ tcuh k'oˆ ve, suh-oˬ ve chaw teꞈ tu la k'oˆ ve k'o yoˬ hehˉ k'oˆ ve, suh-oˬ ve chaw teꞈ tu la k'oˆ ve hkawˇ chaw yaˇ na ve aꞈ kehˉ, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve Moˉseˍ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Moˉseˍ leh, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ chehˇ-a ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Moˉseˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ chehˇ ve, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na piˇ-oˆ, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve Laˍzaˍruˆ laˬ ve kaꞈ na tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. Oˇ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon a yiˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ g'a jaˇ ve, paw sha jaˇ ve, teꞈ hkuiˉ teꞈ chiˉ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve sha hteˇ lonˉ yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve saˍ laꞈ yawˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve yawˇ maˇ na pa awˬ leh meuˇ yawˇ gaˬ-e kuiˬ-aw, moˬ naˆ awˬ hk'aw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon a yiˉ uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tan ngaˬ hui geh lo peu laˇ ve pa taw, yawˇ ve hkawˇ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a piˇ-oˆ. Sha hteˇ lonˉ hk'e le miˬguiˬ hk'oˆ daꞈ ve g'a leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ moˬ naˆ awˬ hk'aw gaˬ ve, oˇ teˇ caꞈ naꞈ moˬ naˆ awˬ hk'aw gaˬ ve ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ nyi mawˬ leh, laꞈ sheh che peu piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ g'a ve awˬ bon G'uiˬsha geh laˬ ve tehꞈ shawˍ leh, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi mawˬ piˇ-oˆ, ha k'aˉ piˇ-oˆ, ga piˇ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ, daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve chaw cawˬ ve hk'e, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a leh g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ mawˬ ve, maˇ shiˍ ve, maˇ ga piˇ ve, bon liˇ shiˉ hk'aˇ maˇ cawˬ ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ, paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Na heuˆ na g'a tuˬ, na pawˍ tuˬ, na cehˬ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh dawˇ shiˍ gaˇ pawˍ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo k'ai leh nawˬ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo beh taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ chiˇ taˆ taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ chawˇ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ g'uˇ suhˍ lo caꞈ peuˬ beuꞈ peuˬ laˇ-oˆ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, taˇ kaˍ naˍ hk'ehˉ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, a cuˇ yaꞈ kanˉ te ve, shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ kaꞈ, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh daꞈ jaˇ ve hk'aw te peuˬ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ-oˆ. Coˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon g'aˇ ve g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ maˇ maˇ k'awꞈ caˇ leh na laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ htaꞈ k'oˆ tuˬ ve htaꞈ ve g'a hkanˍ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a te tuˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ a mvuhˇ hk'a naˍ te ve, laꞈ ka hk'oˆ ngaˬ po g'a hkanˍ. Ngaˬ hui po tuˬ yawˇ g'a tuˬ hkanˍ ve, ngaˬ hui na laˇ tuˬ yawˇ g'a na ve, ngaˬ dawˇ ha tuˬ yawˇ hpfuhˇ baˬ shiˍ veuˬ ngaˬ daꞈ kehˬ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ ngaˬ awˬ pon jeˬ shaiˍ peuˬ, ngaˬ co ha g'a paw tuˬ peuˬ. Yawˇ haꞈ ve miˬ lawˬ jaˇ, ngaˬ ve baˆ htaꞈ ve peuˬ, laꞈ ka hk'oˆ awˬ suhˍ sheˍ peuˬ. Ngaˬ hui po tuˬ yawˇ g'a tuˬ hkanˍ ve, ngaˬ hui na laˇ tuˬ yawˇ g'a na ve, ngaˬ dawˇ ha tuˬ yawˇ hpfuhˇ baˬ shiˍ veuˬ ngaˬ daꞈ kehˬ la peuˬ. Hkeˍ tuˬ